láti fún yín ní ìròyìn ayọ̀ o. Àwọn ọ̀tá wa ti ń borí wọn o. Àwọn ọ̀tá wa ti ń borí wọn o. Ọlọ́run ti bá gbẹ̀mí ọ̀tá àwọn tó ń disturb ilẹ̀ Yorùbá o. Ẹ kọ́ rí nìyẹn, Tinubu ti lọ o. Tinubu ti lọ, ti kú sí ìlú Dubai. Ìlú Dubai lèmi wà lọ́wọ́lọ́wọ́ báyìí, ó ti kú sí ìlú Dubai. Ìròyìn tó ń kàn wá ní sínsínsínsín nìyẹn o. Ẹ kọ́ rí nìyẹn o. Ẹ kọ́ rí nìyẹn. A dúpẹ́ lọ́dọ̀ láti ń borí àwọn ọ̀tá. Èpè tó ń gbé wọn ṣẹ́, gbogbo èpè tó ń gbé wọn ṣẹ́, ó ti ń ṣẹ́ lé wọn lórí. Tinubu ti lọ, ó ti kú sí ìlú Dubai lọ́wọ́lọ́wọ́ bí mo ṣe ń bá yín sọ̀rọ̀ báyìí. Ẹ kọ́ rí nìyẹn o. A dẹ̀ máa borí ọ̀tá wa, la máa délẹ̀ lérí sẹ́ẹ̀ pẹ̀lú ògo Ọlọ́run, a máa délẹ̀ lérí. A máa borí ọ̀tá wa, la máa rẹ́rìn pẹ̀lú ògo Ọlọ́run. Ah, ó kú Ọbásanjọ́, wọ́n ṣe máa lọ díẹ̀ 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 látàwọn bá wèrè yẹn. My country people, this one when I hear so, e shock me. They say Lagos Jagaban, the godfather of all godfathers in Lagos, is gone. Bola Tinubu Ahmed. Adio. My country people, this news wey I just bring give una so, I no know how true it is so, but I just say make I leave am for here for una. Una hear na Yoruba person na him break the news now say Bola Tinubu Ahmed say him delete for Dubai. Oh my God. 2023 election, e don cancel. Una know who be Bola Tinubu Ahmed, the godfather of all Lagosians, the father of all the fathers, the Lagos State Jagaban. They say he don die for Dubai. My people, if you see as all the Yorubas dey jubilate, dey dance, my people, they just dey celebrate. Wetin this man dey talk now say, he say they don kọjá ọ̀tá wọn, that is, they don pass their enemies. They just dey jubilate say their enemy don delete. Say e still remain Obasanjo, the former head of state. Na wetin him talk for Yoruba na I dey let una know. No be me talk am o. Na see I see. Na I say make I still let una see see. You understand? Ehem. My good and wonderful people, welcome back again. It's your girl, AB World Entertainment. Good morning, good afternoon, and good evening. Please, if you are just watching for the very first time, or you fair dey watch, you have not subscribed, please, after watching this video, try to subscribe, on your bell, and leave comments for me in the comment section. To my new subscriber, you all are welcome. And to my returnees, may God Almighty bless you all for me in the mighty name of Jesus. Amen. My people, a lot of things dey happen for inside Nigeria. Una know say Sunday Igboho first talk am say anybody wey no support them, wey no support the Yorubas for this Oduduwa nation, say na so they go dey delete up and down. Oh my God. A lot of things don dey happen for inside Yoruba. If to say na this kind one dey happen for inside Biafra state now, all the Biafra people dey for dey jubilate. But it has already been that celebration dey Yoruba land now say, ah, the pillar wey dey hold them, wey sell them to Fulani, say the pillar don fall, the iroko tree don fall, the bad iroko tree don fall. Una remember when Adeboye son, the third son of Pastor E.A. Adeboye, delete? Sunday Igboho come outside, come jubilate, come dey thank God. Say all the people wey e no support Yoruba Oduduwa, say na so they go dey fall up and down. E be like say that Sunday Igboho na prophet o. When Prophet T.B. Joshua still delete, na so some Yoruba still talk say yes o, they happy o. Na the people wey no dey support Yoruba kingdom, na dem be this. So they no wan support Oduduwa, they wan support Fulani, the Zoom country. My people, wetin come dey happen for inside Nigeria? When all the tough tough men just dey fall fall up and down. This one na the Lagos Jagaban, the father wey buy Lagos, put am for pocket, wey use only e pikin take do Iyaloja, Sade Tinubu Ahmed, wey use e pikin, only pikin make dey sign for all the poster wey dey Lagos State. They say the iroko tree don finally go o. The bad iroko wey dey Lagos don finally waka, my people. Now I say make I come still break this news o. I hear am now, I carry am come give una. I say make I come give my fans. Because e don tey wey Yoruba people dey find freedom. Freedom don finally come at last. So na so Yoruba people just take get their freedom now, get their Oduduwa after the demands of the Lagos State Jagaban. So na him bin don even print the poster for year 2023 Jagaban. Imagine a man of 87 years still fighting for a post, two times governor of Lagos State. E don fair rule. Im get different different business everywhere, but upon now, e still dey do longer throat, still dey shook head for different different corner, sell all the Yorubas to Fulani people. You understand, my people? Now, the Bible talk am say, "What shall it profit a man to gain the whole world and losing his soul?" See wetin happen to Bola Tinubu Ahmed now. Wetin as e old reach, which kind hungry come dey find? E get television house brekete, be like three station na e get. E get oil company, e go reach broom company. Nothing wey this man no get. You wan still come rule Nigeria? Because all the Yorubas even Lagos say anybody wey no support them, dem no go see that 2023. And their prayers don dey hear o. Na know say God, dem talk am say God dey hear the cry of the innocent. All the innocent Yoruba people wey don cry to Baba God, God don dey hear their prayer one by one o. As I dey talk so, dem say no more Lagos Jagaban. The one wey still plant Oba of Lagos put for Lagos for there, make e take dey do people. The man don finally waka. Dem say na for inside one hospital for Dubai as e go do surgery, na the man follow road. Imagine wetin the one still dey do surgery put. Abi na this im nose wey too wide na make am dey do the surgery? I no know, my people. So as I even dey talk now, Lagos State governor don even send a condolence. Oh my God. Hey, wetin dey happen for inside Yoruba land? Ẹ gbà mí, Yoruba people, ẹ gbà mí. I follow una happy o, if na true o. No be say I dey happy for say the man delete o. For una freedom na I dey happy put, you understand? Because all these our leaders, they too do us. If to say the oga at the top na fit just still, una understand? Everywhere for your balance, if for your be 50-50 or be 20-20, you understand? Because all these people, they too do. They just only dey think about their self, their pocket. They forget about the masses. When it come to election, they go come dey share food. Na only that time they take dey remember the masses. And the poor masses, na all those one no get sense. They go still dey fall put 5,000, 4,000. They go say this one go reach one square meat or three square meat for their pikin without they no buy fish, because fish now na 1,000. You understand, for one fish. So my people, una see how the matter be. So now I say na wow. Lagos Jagaban don finally fall down o. Don fall down Jakarta. They say e no dey again o. A lot of things dey happen for inside this 2021 o. When e come to 2020, when Corona drive us and Cordelia Marcus take over the country, everybody come dey say, "Ah, e too much, e too much." Now, all the bad people don dey waka, don dey give way for better people to breathe in. Una hear wetin the man talk for the first video. The first intro wey I just put for there, e say àwọn ọ̀tá Yorùbá ti lọ, ọ̀tá Odùduwà, gbogbo wọn ti lọ, ó ti kó Ọbásanjọ́. The enemies of the Oduduwas don dey fall one by one. E say remain the former head of state, President Olusegun Obasanjo. Say na that one come remain because they no want make Nigeria smith at all. Nothing dey happen for inside Nigeria, but they no wan support Oduduwa make e stand. So as Jagaban don fall, e branch don fall, e root don fall, there shall surely be Oduduwa. Me, I support Oduduwa. Because if you no, husband house no good for you, you go divorce. If you no dey enjoy for where you dey, you go divorce. So I say ẹ kú oríire, ẹ kú oríire for this Yoruba people, for Oduduwa nation, ẹ kú oríire. The leader of APC, the father of Oshomole, cried, "Is already done, gone." My people, I go make sure say I follow this news to the end, make I take find this thing, the full details, how im take delete. You understand, my people? The thing shock me when I come across am for internet. Everywhere don full. All blogger don blog am finish. Now I say make I come still do the remaining one for here, my people. Say Lagos State Jagaban 2023. The leader of APC, the godfather of all godfather. The man wey bin wan change Edo to Lagos. Say e don finally waka. How Oshiomhole wan do now, my people? Na so I see the matter o. I follow Lagosian people happy o. Ẹ kú oríire o. They say una Lagos Jagaban don finally go beyond. Ehen, e don leave una. So there shall be Oduduwa nation. Congratulations to Oduduwa nation. I beg God Almighty, finish the work you have started in Nigeria. All the bad bad leaders wey dey, make dem just dey waka small small like this, so that make the young ones continue. Baba, I know say na your pikin na all of them be, because no one wey you want make e delete. But as far as say dem be devil first pikin, make dem waka. So make we wey be God pikin, make we dey rule the country, because all these old cargos dem don too do for that Nigeria. Imagine person go get 80 houses, who dey sleep under bridge, dey sleep under bridge, who no get light. E get one day when one guy wey dem dey call Dion Osagie, God Sent Foundation, go find one family for 3 years, dem no get light. 3 good years. Imagine that kind of thing. For inside Benin, Edo State, no be say na for inside village. My people, imagine that kind thing. Na there na one person go get 80 houses. Na there people go bury money put for ground. Ah, Bible say, "What shall it profit a man to gain the whole world and loses his or her soul?" The wickedness is too much in that Nigeria. It's too much. One pastor talk say, if we dey pray, make all these people delete. Dem no go delete. The only thing wey we dey pray say, make the spirit wey dey use dem make e comot. Say the spirit no gree comot, make dem and the spirit make dem waka. We know say na God create dem like us, but sometimes you go take permission for God say, ah, make all the witches in my family make dem delete. As that man talk am just now say, ọ̀tá wọn ti kú, so say their enemy don die. So all our enemy, so shall they be. So shall they die. Enemy of Nigeria that don't want Nigeria to stand, that have been chopping the monies in Nigeria, the resources in Nigeria, putting it in their own pocket. I know say everybody go delete, but the thing pain me. Say our leaders dey do us like second citizen for that country. Dem dey do us say we no belong to that country at all. But all of us came from that country. A lot of parents no even taste 10 naira food. Dem no even buy car before dem die. But dem suffer. Teachers, teachers, dem suffer for that country. But dem dey collect peanuts. So as una just dey delete one by one, una ẹ kú oríire. So my people, I go leave una. But make una help me share this video, make e go viral. To all the people wey dey share my video for my Facebook page, God go bless all of una. Una dey make me take dey go viral for that Facebook page. Na God go bless all of una. Abeg make una come still dey visit my YouTube, AB World Entertainment. As una do so, na so Papa God go still dey bless all of una for me, nyafun nyafun. I appreciate you all, my Facebook page fans. I appreciate you. I appreciate you. God bless every one of you. God bless all the people in my YouTube as well, all those wey dey share my video. I love you all, and God love you most. Make I leave una for here. I go see una for another video. But the breaking news say the Lagos State Jagaban, the godfather of all godfathers, is already gone. The bad Iroko have gone to sleep. Bye everyone. Choose.